Kardom, neli Hills Time Karbi Anglong than abangpi Rimbi Terangpi, tangte non birta angton pen arjupon ik sinang. Kedamtang Arni niphai 13 arni Bamuni Pahar Socheng Dhenta Karbi arong adung sining ame keklo ajok jon 18 ingnam a-ingnar apran kedam. Labangso ingnar apran kedam nang adim lake Karbi aron barim atum Rongker cho-arkli chophejo adim pusi than pachinipon. এখানে তিনটা আছে। পোৱালি হাতী আছে ইয়াত। এইখিনি তিনটা। এই কণমানি শিশু পোৱালি হাতী। এইটো এটা, ইয়াৰ পৰা চাৰিটা হৈছে। এইটো হৈছে পাঁচটা। ৱৰ্ল্ডত প্ৰথম এই ঘটনাটো ঘটিছে। এইটো এতিয়া ছয়টা হৈছে, ইয়াত দুটা আছে, আঠটা হৈছে। আচৰিত দৃশ্য এয়া, ভাবিব নলগীয়া কথা। কি হ'ল, পোৱালিটো তলত হৈ গ'ল। সৰু পোৱালি। ভাবিব নোৱাৰা দৃশ্যবোৰ এয়া। এইখিনি দুটা আছে, তেতিয়াহ'লে 10, 11টা এয়া। এয়া আমাৰ বন বিভাগৰ কৰ্মীসকল, তেওঁলোকে ডিউটি পালন কৰি আছে এয়া। এই জেগাডোখৰত তিনিটা আছে, টোটেলি 14টা এই জেগাডোখৰত দেখা হৈছে। এয়া ৱৰ্ল্ডৰ প্ৰথম এয়া ঘটনা এয়া। এই 1000 ফুটৰ ওপৰত ঘটনা হৈছে। যোৱাকালি ৰাতি ঘটনা হৈছিলে এইটো। এই তলত আৰু ওপৰ মিলাই টোটেলি 18টা হৈছে। Kapachini alamthe COVID-19 akeso nangkangdang bom ajok KPH Taralangso sitame penap pen ke ingkir pon chekpo. Nangkejui nangkelangso langdo arat atum aphan pachini iklo. Hinchong Tisso pachethang chunbang KCSCC. Silonijan Range Office ACF pen Pranab Teron pen japonsi Namor a-ingnam ajo pen sikun athengpi kebengtang 30 athengpi kenepdun. Agari pen pen ponlong. Non malom COVID-19 avur pen ajok law and order aron ateng pen lockdown biponlo. Sita ingnam athengpi kanghu atum akele kilitpik ajok lapuson apor ahut forest asaikhi keton kelang parsik ponsi. ACF Pranab Teron amethang staff arisangho atum pen ajo patrolling dambom ahut ihum Bolero pickup AS03 BC 8424 agari thengpi sikun pen pen nep ingnanglong. Sita driver abang kopai keme ajok ingtingkuk pen ajok katlongjuilo puta nangpachini. Non abangke agari lapen atheng methang forest asai hem along an nangpale laplo. Lasi methang forest atum aron ateng agari lapen sikun athengpi beng 30 basise pondetlo puta nangpachini. Dongkamukam ahithi along rat atum longhong a-ok kachonam aning kangsamse. Kedamtang ningkan isi angbong phak ok ador sika 200 pen sika 300 an nangpabat-etlo. Bonsita ador batkrak aphi ta phak ok kachonam atum kenam alin ateng pen longponpe. Kedukdet arat atum ta phak ok choji pulote ador keso aphak ok si chonam nangji. Bonsita ador keso chot ta kalilang, kenam alin ateng pen longponpelang. Aphak ok chonamdetsi hem aphar lapen lin damlote alin plengpledet titi pusi rat atum pen birta longdun. Tangte labangso aputhak Dongkamukam Town Committee atum pen thangnat ta ingsaipon thekthelo ma, lapuson phak ok kejor amen pen rat atum aphan kachongthui asai kachoklem ke Dongkamukam Town Committee atum langdingpo ma mate ingsaipon thekthelo ma puta rat atum ningjepon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Hills Time, Karbi Anglong. Tum pakom hela? Ha? Kan lo kom lang eh. Kan lo kom lang eh. Ai, lin mase be pura kom lo. Lason chomatha ri chin lo bo. Nangtum hala ko bang bang ko ma nangtum kai ta lason klem ba. Ana mi jang ta la puli tong thibo mo. Ni bo ko. La-an ador asu tangdet ta ako chopapdun lang bo ko. Mo jori re, jori, kong jori nangtum. Thekte re jori. Tum pakom hela? Ha? Kan lo kom lang eh. Kan lo kom lang eh. Ai, lin mase be pura kom lo. Lason chomatha ri chin lo bo. Nangtum hala ko bang bang ko ma nangtum kai ta lason klem ba. Ana mi jang ta la puli tong thibo mo. Ni bo ko. La-an ador asu tangdet ta ako chopapdun lang bo ko. Mo jori re, jori, kong jori nangtum. Thekte re jori. Pini abirta lapu-an pensi kangtonpon iklo. Dome thakme.